warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidayah, wa auzahta an basairina ghisawatal ghiwayah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Kito hormati guru-guru kito nan hadir, adiak-adiak ambo dari Pondok Pesantren Nurul Yakin Al Imroni, yang tidak asing lagi bagi kito di siko, telah mencetak ulama satiok tahun seluruh se-Sumatera Barat. Selanjutnya yang ambo hormati tentu sajo pemuka-pemuka masyarakat, wali jorong, niniak mamak, imam khatib, ketua pemuda, mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak ambo umumnyo, sagalo kito nan lah tibo di surau, a namo tadi? Al-Ikhlas. Nah, itu namo terkenal tu. Gati. Surau Gati, ya. Gati, Gati mana? Gati, ya. Oke, partamo dan utamo sakali, Bapak jo Ibu, mari kito sadonyo basyukur kapado Allah. Karano sampai kini, Tuhan awak masih mambari waktu untuak kito hiduik. Yang mano malam kini iduik nan diagiah Tuhan bisa wak pagunokan untuak datang ka surau. Sabananyo, Pak, Bu, malam kini ko banyak urang nan iduik ko, tapi ndak bisa tibo di surau. Tapi sagalo kito nan tibo di surau kini, mari kito basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Ulang ya, "Alhamdulillahirabbil." Salawat dan salam kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Bapak Ibu, kito sambuang kaji tuangku tadi, adiak ambo tadi. Tadi lah disiapkan kaji tigo. Guno e supayo awak nak salamaik dunia sampai akhirat. Kalau ambo caliak-caliak sagalo nan tibo kini ko, Bapak Ibu, indak ka lamo gai lai ko doh barangkek. Qala Allahu Ta'ala, "Iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Bahaso siko, apabilo tibo wakatu pudue, tantu awak pudue. Yo, jan mati ka mati, kalau yang tibo sajo, yo. Padam lah, kau maji kau tahu lah. Maji, elok maji. Apabilo tibo mati seseorang waktunya, sadatiak dunsanak ndak bisa mintak lambek. Astagfirullah. Wa la yastaqdimun, sadatiak pun juo ndak bisa mintak capek. Artinya apa? Apo mukasuik Tuhan awak ko tu? Tuhan itu apa? Nah, tu Tuhan, Tuhan. Kalau kami di Ulakan, Tuhan tu Tuhan, ya kami. Ambo mangaji jo buku kali Ulakan, Bapak Ibu. Jadi, manyabuik Tuhan ko Tuhan. Manyabuik malam ko malem. Batua lo deh. Jadi, artinya apa? Tuhan kito maingikan kabake awak bahwa kematian itu wajib diwaspadai kapan saja. Ndak paralu kito tunggu tuo juo mati ko deh. Ndak paralu tunggu baibadah, anu ko baminantu dulu neh doh. Ndak ado lo paralu ditunggu sudah juo umah neh doh. Kecek awak kok lai sampai paneh ko sampai patang. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo hujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun palaki. Tambah bahayo tu, misalnyo. Cewek kok lai ka panjang umua. Cewek kok lai ka sampai cito-cito. Kiro malam indak dapek tula, mujua indak dapek raya, malaikat datang, "Innalillahi wa inna ilaihi Cubo dunsanak, ande-ande apak-apak, kok sampai bisuak pagi, kok bisuak mati. Kan bisa aja mati bisuak, indak? Iyo, kok mati sampai bisuak? Amuah ado carito tibo mati, tetap mati. Oke, kalau bisuak pagi awak mati, Bapak Ibu, alah ado cukuik nan ka dibawa mati? Oh, bantuak awak. Lun surang alah e doh, ha? Nan ka dibawa mati tu, Bapak Ibu, ndak umah nan awak buek ancak-ancak tu doh. Ndak lo anak awak nan sabuah tu doh. Ndak lo laki awak nan gadang tu doh. Bapak cubo cari laki bagudu gadang. Den laki den gadang. Pitih e banyak, oto e mewah, pangkek e tinggi, kiro e mati. Ado laki awak tu pai? Apo den deh, Pak? Awak jaleh-jaleh je kaji ko ni, ah. Lah abih wakatu ka tibo lah. Ambo tibo tadi, Bapak Ibu, 9.30, 10.30 harus sudah. Nyo tibo tu lah mulai dietong deh. Awak diak disuruah baliak, baliak lah tibo, ado tu ado ka rumah, cak suruah baliak, baliak, baliak. Baliak lah tu, cek. Baliak lah awak, mungkin sombong urang ciek di toko. Tanyo tu suruah ganti rumah, oi, baliak tinggi celok, baliak, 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 baliak. Ado beko ko dakek lah jaguang, ado jaguang sagalo tu, ado jaguang. Ado lah jaguang bola. Ha, iyo. Lah, ulang lai bapak-bapak, ibu-ibu, ande-ande, dunsanak yang bahormat. Jadi, apo kajian awak kini ko? Kajian awak kini ko lah manyiapkan diri untuk mati. Bilo je mati, dima je mati, kama je ado mati, sadang dima je jadi, yang pantiang kito harus manyiapkan diri, dunsanak. Cubo, isi daripado sagalo iduik ko, Bapak Ibu, ujuangnyo mati. Mati tu, Pak, Bu, ambo sabuik ndak baa-baa, yo. Mati tu hanyo pindah. Ndak apa-apa. Ndak paralu kito takuik, ndak paralu. Kanapo? Mati hanyo pindah di alam dunia ka alam barzah. Dari alam barzah beko pindah ka yaumil mahsyar. Di yaumil mahsyar beko tu apo? Sampai kapado yaumil mizan. Sudah yaumil mizan tu apo? Tititi siratal mustaqim. Sudah tu apo? Masuak sarugo. Amin ya rabbal. Ambo caliak-caliak, urang siko lah ndak masuak sarugo, sadonyo nampak. Urang sabaliak tonggak ko mangai. Kukuah-kukuah aja nyo cari apo je tonggak deh. Nah, jadi kalau begitu, tanpa apa yang kita siapkan? Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai urang-urang nan lah bariman, urang nan lah picayo Tuhan Allah, Nabi-Nyo Muhammad, kitab-Nyo Al-Quranul Karim, wahai sagalo urang yang bariman, jan talampau Tuhan gara-gara urusan duniamu. Ko panyakik zaman kini ko, sanak. Taambek sumbayang dek dunia, taambek ka surau dek dunia, taambek bawirid, taambek mangaji, taambek baibadah. Apo masalah iko? Urusan dunia banyak. Banyak ka surau ndeh kini ndeh. Ka surau ko, kini awak ka bagaleh. Ndak wirid andeh, ndak sumbayang ampek puluah, indak mangaji, ndak talaki leh. Awak ka baminantu. Minantu awak urang ka ditimo ko, ha. Iyo, kadang-kadang ado lo urang telepon, dak urang tarimo, bantuak aja bantuak urang. Aduh, sudah baminantu, nangko sakik utak. Caliak minantu ko, Bapak Ibu, jago jam 11 malam nyo main HP. Kalau dulu minantu awak malam main bakoa, kini ndak, nyo main Mobile Legend, anu main. Awak kan heran lah, alah tuo, gai kan, gadai itu jo. Ambo mujua ndak pandai. Kalau pandai, tah ateh lo baru urang tadi. Iyo, barang ko caliak-caliak. Kini buek gara-gara HP ko abih dah. Kalau dulu duduak awak saoto jo urang, saoto, batanyo awak, "Dari ma jo? Apak, mamak dari ma?" Kalau duduak awak, apak, kalau kini ndak. Duduak awak samo urang tu, inyo main iko je. Caliak. Alah, kok pandai awak mangayuh tu, digayuh dah. Iyo, tapi awak ndak ado ilmu tu, Bang. Yo, bana abih adaik, abih raso. Ambo maanta anak ambo sakolah les. Bo, banyak urang laki-laki tu. Biaso awak kalau samo kan mangecek awak, di ma tingga, apo suku dah, di ma karajo, kan ado hubungan awak samo tu. Bisa silaturahmi inyo. Dakek hubungan, kalau kini ndak. Duduak, apo tahu inyo lah, Min. Nama makcik anu je. Dicuboan awak kirim mobil. Itu zaman kini ko. Jadi, padahal iko bapak tu akan mancurkan awak, tingga karajo, tingga bausaho, tingga ka surau, tingga baibadah. Samantaro tu pun ndak dikana doh, Pak. Waktu berjalan, waktu ndak pernah mundur. Tadi jam 7, ndak disangko 7.30, ndak disangko 8.30. Salasa, lah gabak, 2021, bisuak 2022, ndak dikana doh tu ko. Awak lah tuo. Nan ka lamo kan ndak ado kan ko. Ha? Oh, buek haji lah, buek haji ni, apa yo? 20 lah. 70 lah. Ya lah. Patuiknyo kalah mati deh. Yo, kalau manuruik sunnah, 63 tu. 63 lah mati deh. Tapi dek sayang Tuhan ka Mak Haji, diagiah tambah. Ah, tambah ko jan dipagulun ka babini ciek lai, Mak Haji. Ado lo nampak dalam TV lah 85, wah, nikah jo nak gadih. Nak gadih tu tele, manga jo urang tuo jan ambo mudo lai. Aduh, urang tuo nikah. Alai ko lah tuo ko mungkin ambo yakin sagalo kito untuak mampabanyak ibadah lai, untuak mamelokan nan salah lai, untuak bertobat lai, untuak kembali kapado jalan siratil mustaqim. Jan joko tuo tadi, pado lah makin tuo, makin gatai. Dibuat dia kacamato duduak di situ aja dan SMA. SMA aja ya. Eh, halo, dia. Alhamdulillah, bagi apak-apak nan labiah dari 65 tahun, labiah dari umur Rasulullah, artinyo Allah maagiah bonus. Untuak apa? Untuak mampabanyak ibadah. Mungkin salamo ko awak sumbayang limo kali sajo samalam. Kalau lah tuo, buek anam kali lai samalam. Buek anam lai, salamo ko bara kali sumbayang samalam? Ah, buek anam bisuak lai. Limo kali limo jo taruih. Kalau bisa tujuah, Mak Haji. Tambah siang ciek duha. Anak lah pai sakolah, minantu lah pai bausaho, suami lah maningga, awak lah tuo. Sudah batanak ko mangai-mangai pagi ko, ari jam 9. Mandi 9.30, matoari sudah mulai tapanjang paneh. Usalli sunat duha rakataini. Allahu Akbar. Sabana indah iduik anda. Baa indah ko? Dulu waktu mudo sibuk, dulu waktu mudo ingin ka main, dulu iko nan dikaja, kini lah di ateh 60, ndak ado kaja mangaja lai. Anak ka dikaja lai. Lah itu takarannyo ka mambuek rumah baru ndak usah lah. Ka mambali ladang luas ndak usah lah. Ka mambuek gedung batingkat ndak usah. Ai ko nan padusi tu banyak. Padusi banyak tadi. Padusi banyak di surau, apa siapa ya? Kan dia banyak yang padusi, Pak. Nah, urang padusi ko, Bapak, santiang. Di rumah sekolah paling banyak. Di surau paling banyak, di balai paling banyak, di pasa paling banyak, di narako. Masa ni itu lah. Salah. Tapi urang padusi ko jaso hebat. Kalau ndak ado urang padusi ko marasai. Karajo urang padusi ko manggadang anak. Nan baanak tu awak, pinyo ngajoan. Ambo caliak-caliak, Bu, istri ambo di rumah, anak andeh. Kalau tibo kami Jumaik tu, anak di pesantren tigo mamasak, nan ka diantaan ka pondok. Tiok ari nan baantaan sekolah sagalo macam. Awak tu angku laki e mangai ko lalok e. Pai mangaji e, karajo pai mangaji tu, beko tu rumah duo e. Inyo nan manyasah inyo lo, mananak nasi inyo lo, manggosok inyo lo, mambangkik kain inyo lo, mambali nan ka dimasak ka balai inyo lo. Banyak karajo inyo lo. Awak laki-laki maayie-ayie e. Mano sirek? Maayie. Kamu ayie minum lah, oh, jadi. Kamatano masiah ko nak mamasak aia, nak mambuek, mambasuah piriang, sagalo macam, induak sabalah. Di induak-induak ko, bapak, jaso paliang gadang. Bini sagalo laki-laki, samo laki-laki. Hati-hati babini, jan diayak-ayak je ibo. Kadang-kadang baranak inyo lo nan malahian, mamakiak lo. Awak mokok-kok je. Aku di dalam biliak ko mahajan ko, kecek dokter, ambilkan napas ya. Badayat-dayat tali pusek tu. Mahajan, ibo kan. Iyo patuik ni induak ko dikecek dek Tuhan, sarugo talatak di bawah tapak kaki. Patuik. Iyo bana babahayo jadi urang induak ko. Namonyo nan lamah deh, tapi iyo paliang kuaik. Lah lahia anak tu ko, babaik cibuak. Kadang baru tadanga talamuah. Apo yo, apo, eh? Kopi ciek lah. Lah lahia anak. Sia namonyo, ndak tahu, dah lah tapakiak aja deh. Ado cari urang maabangan. Ado lo pandai maabangan anak, eh. Baranak lai, abang ndak pandai. Abang jo pandai ndak pandai lo. Ado pakai bopang ndak pakai. Pakai, pakai. Ka bana? Baiklah. Wah, caliak dah pakai anak cucu pun lagi tu lah. Kecek awak. Apo tu? Mabak, eh, kau, eh. Apo anak dong pandai, apa? Kecek ati matiang. Den punyo anak beko, waang magiah makan. Allah Akbar, Allah. Dah, bang. Awak pai, eh? Diambiak piti awak. Awak lah pai, pakai, pakai, awak cucu awak, iyo, pakai lo, mabak, baliak lo, awak cek lai. Kok kama, mabak, eh, kok kama, minantu teh, teh, mabak, eh. Kok abak, eh, ndak ado. Ndak ado abak, eh, dek a manganduang. Dek a manganduang, ndak ado abak, eh. Katie lah, jadi awak pakai abang. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kiro sudah limo. Limo abang. Awak pakai abang tu kecil deh, awak itu. Abang kamai Yasin Quran kecil. Awak tu, awak tumpal semua. Ah, lah sudah, bang. Ayo, lo, Mak. Oh, tunggu lo pakai ya. Tunggu sabanta. Ya, awak lah, abang tu tak tahu kiro kafe lagi. Awak boleh buka ajo kan duduk tu si kotak tu, ya. Kaluar ni uncang tu kabeh-kabeh. Alah, baik gue nampak dia bawa balimo. Kalau cukuik kini kali satu je baru. Masih kena pakai, ha. Cari limo tu, wah. San abang je mati. Jadi sama. Oh, Mamat Arif, kau kalau macam lama minta kalau pernah saya lahir, belum pernah saya lahir. Ado nan indak diagiah urang, eh, pati, eh, lah. Ado nan indak tantu diparetongan kaki, nan pantiang tujuan awak manyampaikan agamo. Diagiah urang, diagiah urang tu, itu urusan Tuhan. Muhammad Arif diuji beko buliah, cubo beko ndak agiah. Uji dah. Cewek perempuan dia keluar, usah dia tunggu, besok dia hantar dia tu. Ah, iyolah, dapek pitih awak, minggu katigo mamakiah lalu luak rumah sakik tu, ya. Kecewa ko liak dulu, urang minggu liak. Lambek-lambek awak jalan sinan. Ah, kecek dokter, ndak ado urang baranak. Raso lamak e batang ko baiyo urang makiah. Ah, tu akibat ko. Kalau ndak pandai abak e abang bangko, inyiak e. Ndak ado inyiak iko, adiak abak e. Ndak ado adiak abak iko, mamak e. Ndak ado pandai surang lah doh, baupah e. Ndak di abang aja nak awak tu bangko, ndak baa juo. Tapi jadian nanti, sadangkan di abang aja, belum tentu jadi urang dia. Ndak di abang, ndak di, lai di abangan, lah dibacoan tak Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, Rasulullah, ka talingo e, belum tentu jadi urang, apolagi ndak ado je di abangan. Jadi ubilih kati nanti. Lah gadang induak e didongkak e. Ayah e ditugo e. Manyakik-an ati, anak yang tidak berkah, anak yang mambaok kito sengsara. Kalau Nabi Kaidin dilambuik e ka tonggak mati sajo. Nabi Kaidin dulu yo, bawa kalua aja ni sampan ni nampak baliak ketek, dilambuik e ka tonggak batang-batang rumah, mati lah son. Kecek Musa, "Ya Allah, Khidir, bapanga paja ndak badoso, kue 10 tahun balambuikan baa di angkau Khidir, badoso gadang." Sabar Musa, waang bajanji tadi ka pai, jadi ndak manjawab, ndak batanyo urang kan? Amak, amak, amak. Akhirnyo disurahan Nabi. Tahuilah, wahai Musa, bahwa anak yang ambo bunuah tadi, kok sampai nyo gadang, ayah jo induak Islam tentara. Dan kalau gadang e, ayah jo induak tu ka kapia nanti. Kini banyak, Pak, urang nan kapia dek anak. Nyo longai nyo gadang anak nyo sato 90 tu. Nyo sato manuju ari. Nyo sato tahlil. Gadang anak e, pulang anak e. Ah, tu mah, haram bid'ah, tahlil haram, manuju ari sasek, badiki salapan anam tu, Nabi indak mambuek. Ah, lah baganti muluik. Lah banyak dudari kini, Pak, nan indak amuah badikia e. Alhamdulillah, kito di Sintoga ko lai badikia muluik dak? Yo bana lah ko? Cameh awak kalau muluik tibo kini dak? Apo indak? Baralo lamang e. Baralo beko ko abih pitih ka sadakah urang sia. Urang sia tu mah sorang-sorang aja. Apo, Pak, nan dibuek dek ulama-ulama besar dahulu? Kiro tibo di nyo maharaman karajo awak. Deh, sungguah jauah pangana awak deh. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang ambo hormati, alhamdulillah, di kampuang kito, percetakan tuanku, tuanku, tuanku banyak yang ka manyampaikan sebagaimana kecek Angku tadi. Kalau ndak bisa jadi urang alim, au muta'alliman, jadi urang baraja. Ndak bisa jadi urang baraja, au sami'an, jadi urang mandanga. Fala takun rabi'an fatuhallif, fatuhallif. Mako urang nan kaampek, baraja indak, maaja indak, wirik ka supadah sato, pasti binaso bae. Banyak urang indak. Jadi guru ndak mungkin. Baraja jadi pakiah ndak mungkin. Alah dibuek wirik suruah ndak lamo sato. Jadi urang ko tadi. Ndak sabagai alah ado tu, dijamin Rasulullah, fatuhallif, fatuhallif, maka orang ini orang binasa, kata Rasulullah. Sampai tahu, tapi tahu pun ndak mau kareh-kareh dia, mau jadi kampuang, eh. Kalau mau kecek, mangaja indak, baaja indak, mandanga indak, binaso. Kalau binaso tu tahu narako di dunia wal akhirah. Di dunia sansaro, di akhirat. Tuan diam jawab bagi awak lamo dah. Kau sudah lah, ya. Kau kalau bagi mama sudah, kau sudah, ya. Mama mula-mula ngaji awal untuk anjing, Pak. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Nah, jadi kini, kaji ego, jan tadayo, la tulhikum. Jangan kamu tatutuik, jangan kamu talampok, jangan kamu tadayo dek urusan duniamu, auladmu, harta amwalmu, hartamu, dan anak-anak. Ikolah nan jadi pinyakik. panyakik kini, Pak? Dek karano mauruih dunia, tingga sumbayang, tingga puaso. Tu, ndak nawa sumbayang tu samo, dek awak tu sumbayang tu. Caliak dek ungku dah. Si anu tu lah tu, Pak. Sumbayang lah tu, payah itu. Rajin lah sumbayang ka surau taruih tu. Puaso rajin, sumbayang rajin, tapi payah ibu. Ado nan caliak tu, kok ndak ado sumbayang tu, banyak je anak den je. Kalau masalah banyak anak, mau ngecek bae tu babi, tu ibu babi. Itu 12 anak. Lah doa sumbayang je. Iyo. Iyo, kau bagi dia bae lah, kamu. Itu tahu tangan ni. Kan banyak tu. Siapo ko lah, tu tak ada budak lah, budak ada kemarin. Payah dia iko. Cak mana ada lah. Murah cari ada iko. Bayang indak, poso indak, mangaji indak. Sukses. Pitih banyak, anak sabuah, minantu banyak ko. Kalau masalah banyak anak, banyak minantu, banyak pitih, Karun, sabuah pitih lah. Kalau masalah tinggi pangkek, Firaun paling tinggi pangkek, Pak. Tapi nyusup, tapi neraka. Ndak itu doh, dunsanak yang hadir. Ndak usah pitih banyak nah, kok banyak rancak. Ndak usah pangkek tinggi nah, kok pangkek rancak. Yang paling jadi pertamo acuannyo lah, bagaimano kito sampai kenal dengan Allah dan bisa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Cubolah, Bu, kalau nan elok-elok dibuek dek taliak ko, ati wak sanang apo rusuah? Nan elok-elok dibuek sanang ati wak rusuah? Kalau nan buruak-buruak dibuek sanang ati apo rusuah? Ha, piliahlah yang baik-baik, Bapak Ibu. Karano apo tu? Karano apo lah ngecek tadi, samo jo ambo sakali, iduik ndak lamo doh. Ndak lamo gai iduik doh. Mamak ko lah 70 umua. Kok satuih na umua ko tingga 30 ajo. Andai lah balalo umua andai kini. Lah. Ampia 60 ko. Ampia 60 ajo. Alah ampia tu deh. Kalau umua andai satuih tu tingga 40 taun, dah lamo dah. Kok satuih umua dah. Cubo tong liek, umua satuih. Lah pakai 60. Tahun, tahun, tahun. Ha, ni tenang, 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 eh. 40 tahun, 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 39 dari 40, bara tingga? Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga? Sabulan. Minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga? Minggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga? Hari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga? Sajam. Minik, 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 59 minik, bara tingga sanak? Yes, saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga? Sadatiak ka pai sanak, sadatiak pulang apo mandeh? Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu Anda. Jan murah-murah urang mati, awak mati, ye. Ni banyak tu. Mati lo, eh. Ya kan, lah sumbayang lah doh. Puaso dah sato, mangaji ndak weh ajan. Ai nyo lo mati dulu. Kok mangaji tu kan mati, mati lah. Jadi sumbayang, puaso lah makan, mati. Apo aja? Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak ajan. Aduh, lu lo kubu, eh. Apa ngansa? Kasudahan itu ko, anak anduang singa titiran, anak barabak duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kemudian, tibo di kubua, ya wailatani, wahai Tuhan. Lah talo coko di kubua tu, ya Allah, baliak ka ateh dunia. Sabanyak tu kan maningga, ado nampak dah baliak dari dia. Ko ado jadi babi, ko ndak inyo tu, ko. Nan jadi babi tu kantin eh, tolan eh, sahabat eh, nonton jadi parangai eh jadi babi tu. Nan inyo tu dalam kubua ni cuma ubilih nan manjelma. Untuak manyasek urang kampuang, untuak fitnah urang eh. Nyo tenjak, mati, basobok babi tenjak, Pak. Ah, si anu tu jadi babi. Iyo tu. Beredar kaba tu kiro-kiro 25 tahun silam tu, ibu ina. Pialah bilang kini lah mulai diredam, diredam jadi guru-guru. Ndak ado urang jadi babi tu. Di zaman Rasulullah tu lain, lain, sa kalau di kuburan. Di kuburan langsung jadi babi. Paian naiak ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayah ambo maningga, sajak patang alun ado urang surang alah tibo mandian, ya Rasul." Kato Rasul, Abu Bakar, Umar, Usman, ayo kito ka rumah paja awak. Tibo sinan dicaliak. Lah panjang muncuang, dibukak Nabi lamun-lamun. Masya Allah. Bawa tagiah. Wahai anak muda, apo karajo ayah ang salamo iduik ko? Kecek anak muda tu, satau ambo junjuang sajak iduik sampai kini alun pernah mondok mudiak sakali alah. Mondok kalau kito ka mano? Kawin. Kalau ka mudiak ka mano? Ah, kito ka mudiak kito lah. Sampai pernah ka lauik mondok lai. Istilah ndak pernah sumbayang. Ciek lai, karajo e tu nampak ambo junjuangan, bampok e. Minum, minum, eh. Oh, itu ye. Ah, tu ado tu, Bapak Ibu. Dek parangai dirubah oleh Allah Taala. Kini ndak ado urang model tu iko. Lah mati, babaliak ka tariak, ndak inyo doh, ado parangai, kantinyo, ubilih nan manuruik jo inyo tu, ubilih nan kakaya jo inyo tu, itulah nan jadi babi, nan jadi rimau, nan jadi ula, nan urang tu bana, ndak ado jadi ula dah, Pak. Ndak ado jadi babi dah. Karena udah tu ka fitnah. Itu apo ini terjadi tu? Ini zaman-zaman fitnah. Zaman dulu terjadi seperti itu. Dikecek urang saya menjadi babi. Kini ndak, Pak. Nah, kini kito kambali ka persoalan kito tu. Apo persoalan kaji awak tadi? Jan taambek Allah dek dunia. Artinyo apo ko? Kalau Allah nan awak kalupoi, kalau ibadah nan awak tingga, kalau lah lupo bana ka Allah Taala, maka walhasil, kito nanti akan sansaro. Tahukah anda bahwa di akhirat tu indak ado ka manolong? Awak nak awak jadi camaik ko. Awak nak awak jadi nagari, jadi wali nagari ko. Suak ko macam wali nagari ko, suak ko, eh? Ya. Awak jadi nagari suak ko, tu calon tu nak kaluar tu. Suak tu dia awak tu. Suak ko tu nak mamak ko tu. Kalau jadi wali nagari tu, ko tu dia. Kalau ndak ada si A, si B di wali nagari ko, tu nak kaluar tu ko. Nah. Alah, anak tarang tu tu. Anak cik, tu kan gagal, tu kan nak kena ayah anak tu. Cara lain kalau sama aja tu lah. Tapi di akhirat, walaupun nagari, camaik, bupati, gubernur, presiden Jokowi, ya sama lah. Tibo di akhirat, baru kita sama di hadapan Allah. Sagan awak nyo masuak randeh, narako bantu anak ulih lagi dak don. Masuak narako, eh. Tak ado peduli cak lah. Oh, pitih banyak ko. Dek banyak lah pitih, eh. Tu baa caro dek ko. Pada hari itu, tidak ada yang bisa menolong, tidak ada yang bisa membantu, kecuali ko satu orang saja, yaitunyo syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabanyak 120.020 urang dan ampek urang Nabi, Bu. Nabi tu berarti ribu banyak tu. Nan bisa manolong umat hanyo ciek. Nan bisa manolong maagiah syafaat hanyo satu saja. Nabi Adam ko ndak bisa. Nabi Musa baa ko ndak bisa. Nabi Isa yang konon katonyo bisa maiduik urang mati tu ko, benar, tapi ndak bisa maagiah syafaat. Nabi Adam paliang gadang, paliang tuo, bahkan di sarugo diadoan, ndak bisa manolong umat. Nabi Yusuf paliang gagah, paliang ganteng ko, ndak bisa lo manolong. Nabi Idris tu ko, ndak lo bisa. Nabi Sulaiman tu ko nan hebat, bisa bicara dengan seluruh makhluk, ndak bisa. Nan bisa maagiah syafaat sia, ciek, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Kito umaik lai, Bu. Awak umaik Nabi Muhammad ko keistimewaan ko nanti dapek syafaat. Dengan syarat apa? Mamuliakan Rasulullah. Minimal, Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina. Bersalawat banyak ka Rasulullah dan cintai Rasulullah. Kini bulan Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal, bulan di mano dilahirkan Nabi. Bagi urang nan cinto ka Nabi, pak lah babungo-bungo ati ni. Di hari tu, di sinan tu lah tantu lagi muluik, eh. Sikolah tantu lagi muluik. Masajik tu lah tantu lagi muluik. Lah mulai sanang ati tu. Ado urang indak sayang ka Nabi lah mulai usuah. Lah, dak ado ka muluik lo bara lo ko. Awak urang Sumando sinan tu lah satinggi ko lo jan kalua tu. 500 nak cukuik do tu ko 1,5 juta dek. Abak ai dak ado manjek-manjek, anu baru kan ni lah. Iyo, nyo pikia gini mano itu, oh, paniang lo pikia baru lagi ke. Awak dak ka bagian pipi dak pikia, nyo paniang lo. Baru ai patang mati lo siko. Abak ai ko garang ka baru ai. Lua baruah manjek, nak muah manjek, dilabuik ka batang jari ai. Alah, ya. Baco we pulai, ungku suruah, bacaramah di surau, manyuruah awak muluik, kadang jamaah ni, banyak sadakah ni. Jua ka sadakah tu, ungku. Tapi bali kulambu 6 juta, ado pitih. Pancater orgen 4,5 juta, batanggo ado pitih. Orgen. Balagu, pak cupak cumbang bui, pak cupak cumbang, pak cupak cupak cumbang bui, pak cupak cumbang bui. Ado pitih. Mambayia salamulai, salamulai tu ado lagi yo. Mambayia lagu anu, kalau lagu Minang, artis, ado pitih. Tapi kalau muluik ko, alah. Taruih lah. Ah, dikir awak nan ngarati tu. Awak ndak mangarati, Pak. Ini ndak bukan dicomehan, ini cinta. Bukti cinta at-tarannumu bisunnati, irama tarannum, tarannum, onggo-onggo itu, balenggek-lenggek suara itu sunnah Rasulullah. Balagu, balagu irama dikir 12:1, Pak. Sanang ati Nabi. Ko, ungku pembohong. Nabi je dulu, wakatu Nabi lahia tu je, ndak ado urang pandai badikir. Ndak ado urang badikir tu, tu, ko. Mana ado, ado urang badikir, mana ado urang badikir. Mauluik ndak ado urang ko. Ini nan ka badikir, nan badikir tu manga, badikir tu bahaso, nan sabananyo ndak badikir, Pak. Bazikir. Ndak badikir, bazikir. Tu asa sabananyo, bazikir ko bahaso awak e, mangana Rasulullah. Itu nan dibuek sahari samalam. Dilahia yo sadakah wasiat ko anam pasang, ampek pasang. Sabananyo baupah tu. Sadakah bahaso e nafakah dikir, tapi sabananyo pado lahiriah sabana-bana bana, baupahan. Awak ndak pandai sakampuang ko babaco sampal anam tu doh ko. Ah, diupahan awak badikir. Tapi namonyo sadakah. Kalau kini ndak salah ko, ado 400, 300 sapasang. 600 sapasang. Sorang 300. Tapi itu pitih ndak abih ko. Semua pitih yang awak pagunoan untuak sadakah dikir, pitih yang awak pagunoan untuak bali jamba, untuak buek lamang, untuak buek minum kopi malam, itu semuanya maharapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko, ko barakaik muluik ko, ko, ah. Padi di sawah ko. Aia tawa, umpunnyo gadang, buahnyo boneh. Yo, tu. Celeng ko, awak ado nan bataranak ko. Kok dapek anak jawi ko gadang-gadang tigo sakali lai ni. Kok tadanga dek jawi tu disumpah dio. Ceko murah baranak tigo. Anak di rantau takah tu tanggo, mamagaleh di Tanah Abang. Kok dapek dek tabali di nan murah, tajua di nan sadang elok. Awak sayo sakato ku bakorong jo bakampuang, ka ateh samo daki, ka bawah samo lurun tu kuah. Yo, jo, diparang dimintak tu. Ko barakaik syafaat Rasulullah tu. Tanpa syafaat Rasulullah, maaf Bapak, ndak sorang juo kito ka masuak sarugo. Tambah pangana urang tu, Bapak. Takuik demo pangana lah ka pitih. Ha, kalua lah pitih awak tu. Nyo ado-ado kan, ngaji urang nyo cipih. Tapi dah baru ndak, kok sudah lagi, lagi tu pernah. Ha, capek, capek kok, kalua loncang tu. Perhatian 3 minit, mulai aja kalua kotak tu je lah, mulai anu. Lah, kalau tak kan, dia berhenti, no, ya. Dia lambo je berhenti minum. Guru-guru yang kami hormati, di kita Bab salasai, Bapak Ibu, yang pertama, yaitu jan talampau Allah, jan talampau ibadah, jan talampau ibadat, jan talampau amal saleh, jan talampau berhubungan dengan Allah gara-gara mangarajoan dunia. Salasai, ciek. Terakhir, Bapak Ibu. Terakhir kini, ni, ambo nak mati, yo. Cek ka mati kini, wak lah, sebenarnyo. Yo, kok mati nak kini, dek, yo, lah. Terakhir, makasuik, kok tak, pangan awak lah duo, nampak, yo. Pangan awak lah ka majlis raka. Kalau baso Minang tu, tu barek tu batulak jo parangai, gitu, Pak. Kalau lah mancari pitih tu, urang tu tando lah ka sudah ngajinyo. Tu kilek baliuang lah ka kaki, kilek kaco lah ka muko. Kalau taruih tu mangaji, ndak lo baka ambo namo tu. Urang lah mangaji pitih lah, lah sagalo macam tu, ngaji jo lai. Kan ndak ngarati tu, aku di sini tu lah. Tu bahaso, tak kau siko lah biaso jo, model tu ndak tahu ambo tu lah. Kalau ambo yo, Bapak Ibu, kalau urang lain kan ado bantuannyo. Pitih lah, minum kopi lah, samo kota lah, minta permisi, tu sudah aja tu. Lah ngaji lai, lah mangaji pitih lah. Aso mangamen kok aso. Mangamen lah, aso lah gunting ka titik, ado di robo, robo. Ah, itu. Ndak baa doh, Pak, nyo lah biaso, kami lah baa doh. Nyo lah biaso, kalau itu siko, di ati tu baubah lo tu. Langsuang ngaji pitih, ambo langsuang lo ngaji. Nah, kini Bapak Ibu, sarantak dengan ka pulang sabuik tabur maliang. Tema nan partamo salasai, jan talampau Allah dek karano dunia. Salasai. Nan kaduo tadi kaji awak manyangkuik mati. Mati artinyo pulkam. Pulang kam? Pulang. Kalau ado sanak ambo di Duya, kampuang awak kati lo? Indak. Di Singkuak kampuang awak? Indak. Di Karanggoa kampuang kito? Ado Karanggoa. Sampai dulu Karanggoa boleh. Kalau ko jati. Ga. Ga ati, bahasa saya. Gati. Ah, ambo raso Bapak Ibu, di Gati ko ndak kampuang awak lah. Kampuang awak nan sabananyo nanti, wabil akhirati hum yuqinun. Dengan ari akhirat kito sangat yakin. Sudah iduik, mati. Sudah mati, iduik kembali. Iduik lah salasai tu, alun. Mati sudah baliak. Sudah mati sudah, iduik baliak. Summa ilaihi tur. Iduik nan kaduo tu nan sabananyo. Iduik kini ko ndak yo bana ko doh. Mah 70 tahun yo, 80 tahun yo. Ambo mamintak ka Tuhan, kalau model ambo ko paliang agak 200 tahun lah paliang-paliang. Yo kan mintak dari panjang umua, tambah ilmu, lapang rajaki. Doa ambo mamin. Awak mamin sakali, ambo tiok doa, panjang umua, amin, cuma kata. Banyak rajaki, amin. Bapak batambah ilmu, amin. Andai sakali mamin, ambo di tigo kali, amin. Kadang doa tu ndak tantu nah, kadang dimuncuang hadiah, kadang dimuncuang gaek, kadang dimuncuang urang banyak aja, dikabul dek urang. Jadi kalau doa, doa tu makin sudah tadi. Kadang doa ni, wa ala alihi wa sahbihi Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ya. Majumue nan didoa Nabi. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kaji ustaz, ya. Sabatulnyo, Bang, ni maknyo disebut nan mandoakan Nabi dan sahabat Nabi doa. Lah, kini kito Bapak Ibu ka pulang kampuang, bajalan babuah pati, malenggang. Coba cubo, Ibu, pailah Ibu ka Jakarta, atau urang Jakarta tu pulang, dibawa. Ndak oleh-oleh doh. Ndak oleh-oleh tu nafsu sado tu. Dari ma jo urang pulang oleh-oleh bawa aja. Coba pulang dari Medan ado bawa. Ha, tu ha. Pulang dari Pekanbaru ado bawa. Betul. Pulang dari Padang awak bawa. Wah, pulang di dunia ka akhirat awak bawa. Lamang apo? Amang dulu. Lamang manuju hari 40, ayo bangkit lamang. Urang sihat. Lah jelas, lah jelas di kito dunsanak, bahwa nan ka dibawa pulang amalan salihan mutakabbalan. Amal soleh yang ikhlas, yang diterima oleh la ilaha. Sampai hari ini, Bapak Ibu, awak alun bisa mamprediksi ajo. Alun bisa awak pareso lai, Pak, nama amal nan pai jo ka akhirat. Tadi ambo yakin awak 80% lah sumbayang Isya tadi, saudara, Bapak Ibu. Lai tahu awak, sumbayang Isya tadi tarimo dek Tuhan apo indak? Ado awak tahu? Ndak tahu. Awak basadakah 5.000, 2.000 dalam ketak tu, lai tarimo dek Tuhan tu? Ndak tahu awak doh, Bapak Ibu. Tapi kalau doso awak saliah, lun tantu manjadi pahalo, Pak. Kenapa? Amal saliah ko banyak saraik jo tarimo, Pak. Rukunnyo lo, sumbayang rukunnyo 13 lah. Saraiknyo limo. 13 tambah limo bara tu? 19 bara. Awak yo lah, rukun gitu-gitu. 18. Ah, tasuo saraik tu apo, 13 tu rukun ka. Tambah saraik limo. Tasuo 18 ko. Sah sumbayang tu. Tarimo tu, eh. Saraik tarimo do cek, eh, Pak. Mukhlis. Diikhlaskan. Apo nan barek mambuek ikhlas, Pak? Kalau di adokan urang sumbayang, lamo sujud. Sumbayang sunaik tigo kali kalau di musajik. Kalau di rumah, ma ado. Allah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Doa yo lah, Tuhan, pulang laki lagi, Bang. Doa laki, eh, banyak rezeki lah, itu doa. Tengok di musajik je, yo, bodoh. Oh. Oh. Banyak disagak, oh. Kencong, eh? Sunnah Nabi tu sedikit, Allah Akbar, agak lagi gas. Sabab Nabi tu nyo, Bapak Ibu yang aku dengar, nyo dalam zaman parang, siko ado pedang lebih ahli. Dia macam pedang. Kalau awak kan Allah Akbar. Imbau ku manunjuakan ka awak. Bukan maksud Allah Akbar. Atau awak kan Allah, boleh Allah Akbar. Ah, Allah ada musuh, adanya kan ada musuh. Ya, sudah, kalau saya sedikit boleh. Allahu Akbar, sunnah. Aku indak bakal labiah tu, kalak lu lah kamu. Nah, dulu diaja ni ungku buya awak ngaji PK, dulu tu sero akuan, eh. Tibo di katiak urang, kita tengok. Urang ka bawah nanti dicuka ni. Paso lamo, rukuak lamo, subhanallah, ini mah tukang tujuah kali baca. Kalau tigo kali, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, tigo kali, aja ndak. Ado buat toko nampak di urang kan, ndak ado, eh, ditarimo sangaik. Itu namonyo buliah dikecekan riya. Diadok, dicaliak urang, eh. Bilo nampak di urang, sumbayang e lamo, sujuik e lamo, rukuak e lamo. Ado sakali nan sujuik lamo tu kan, mau manyikui kapalo. Awak. Lah, kalau kayu tu kuat lah. Dek awak, awak, tapi awak dah selesai, ya, bersama. Karena sampai awak lamo sujuik e. Padahal hitam tu kan. Ah, kan. Hitam kan yang tu, cak tu kan. Pado ijau. Awak kan sajo, awak kan yang bajago di tuan-tuan lah, ada tuan. Mungkin yo dek acok sujuik mungkin. Di ambo sajak tamaik ka 6 SD, bo. Kok lain tingga sumbayang pindah balana se tingga sumbayang. Nan tingga sakali kalimo ado raso. Tingga kalimo-limo sajo ado dek. Tamaik SD ko tingga ciek-ciek ado tu. Awak tamaik SD jadi pakiah. Sampai kini jadi pakiah dek, bo. Ndak hati-hati dah. Urang kalau jadi tuangku, Pak, ndak buliah ganti jadi pakiah dah, Pak. Gagal, eh. Jadi tuangku, pakiah tetap pakai. Pai kini, ambo cak caliak, ndak ado ijau kan. Lah bara tahun, tamaik SD, masuak pondok pesantren. Awak tamaik SD tahun bara? Lah 92 dah, 95 kali 1. 96, 97, 98. Eh, 85, 86, 87, 88, 89, 92, 91. Ayo 92 masuak pesantren, langsuang lo masuak pesantren. 92, 93, 94, sampai 2003. Baru jadi ungku lai. Sampai lo kini lah 2020 lah kini. Lah banyak umua awak tu lah. Sajak mulo di SD, tambah lo pesantren, tambah lo sanawiyah, tambah lo aliyah, tambah lo kini lah 20 tahun. Lah labiah lo 40 umua ni. Iyo, lah 40, dicaliak-caliak bantuak bujang. Astagfirullahaladzim. Nah, mari bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak ambo sadonyo hadir. Kalau lai takana dek awak alun bagai ibadah lai tu. Sumbayang alun tantu ditarimo Allah kalau ndak ikhlas. Sadakah alun tantu ditarimo Allah, puaso alun tantu ditarimo Allah, tapi optimis ditarimo dek Allah Taala. Caranya, berbenah. Jan takah paja ketek dulu, sumbayang. Dulu wakatu baraja, kabira walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi. musyrikin. Dia doa tu. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Wakatu ketek, Bapak Ibu, baraja mambaco sumbayang, agamo Islam tu ketek. Kalau ndak ditambah ilmu jo guru beliau, takah ma wakatu ketek sumbayang, takah tu sampai kini. Ndak tantu sia nan disambah, ndak tantu dima tagak manyambah, ndak tantu lo apo nan dipasambahan, ndak lo jaleh apo isi sambah. Jak mulai pandai sumbayang baraja ketek tu, Pak, sampai kini ndak ado baraja-raja dah. Di nan dicukuik e, nan diraja ni kayak dulu tu je. Ndak kato dek beko. Lah mulai awak gadang, lah tuo awak, dikana lai jan lah sari je. Ini banyak baru jak ketek. Pandai sumbayang, bakeh, sampai lo bacucu, ndak ado tatambah ilmu. Takah ai lah tujuah lo cucu e. Kadang tu lah baliak bacucu. Anok lah. Anok je. Ayo, Pak, kasih urang imbau, ayo, ibu. Yo lo mangadang anak, eh. Sudah mangadang anak, eh, mancari laki anak, eh. Ah, satahun sudah balaki, ah, baranak lo anak itu, ah, itu lo, inyo lo ngajual. Anak itu karajo lah, ah, iko lah, macam-macam lah, lah, minantu, minantu kalua lah, anak, anu lah, masa jadi induak ang wadeh. Induak ang wadeh lo, eh. Ampun, gue dah. Apo namo? La ilaha illallah. Ah, kini Bapak Ibu ya, kalau langkek ko malem ko, mulai awak mangaji dah. Kalau mandanga ceramah model ko tu ko bagus. Masuak awak dalam wirid bulanan jo guru awak. Ayang karajo tubuah nan kasa, ayang sarita tubuah nan aluih, uji amsa badani, uji roh zat Tuhan nan banamo La ilaha, badoa jo guru sia disambah. Dima tagak manyambah, apo isi sambah, apo bana nan ah, lah baduo kali jo guru tangko, baru agak berbeda daripado ketek tadi. Baru mulai sumbayang wak ikhlas. Kalau waktu ketek, sumbayang untuak cari pahalonyo. Bayang wak duo bajamaah, bara pahalo e? 20. Kalau singgo itu juo, Bapak Ibu, batua-batua. Memang hadis Nabi mangatokan, berjamaah itu lebih 27 kali lipat daripado salat infirat, daripado salat sunat. Itu betul. Tapi nan salah apo ko? Nan salah sumbayang maarok pahalo. Nan pahalo janji Allah tu betul. Sarugo betul. Nan salah sumbayang maarok, tu nan salah. Baa salah? Iyo, ndak maarok Allah tu doh, ndak maarok ridho Allah doh, maarok upah. Urang bilo karajo maarok upah, urang tu ndak ikhlas doh, Pak. Cubo ndak bayia utang, anu, ndak bayia upah kok buah karajo. Bara karajo siko tukang sari 120 ah. Ba sampo buah karajo dek, dek ado pitih 120. Kalau ndak ado pitih, amuah karajo? Berarti ndak ikhlas. Ikhlas itu ko mancari pitih. Agak pulo, kalau diagiah dek pahalo, sumbayang eh. Kalau ndak ado pahalo, tu bantuak urang banyak ndak sumbayang ni, Pak, dak teh. Bayang ah, ungku dapek. Ungku sumbayang dapek ungku tu. Oto tu ndak ado sumbayang dapek ungku tu, ungku bausaho tu. Padahal tu maleh di sumbayang ungku kecek, pahalo, pahalo, sabananyo ado nampak pahalo tu doh. Tu mangkonyo ka lapau dia ni. Hal. Iyo. Ini apa sih takkan? Hal. Mau nggak? Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Kalau lai ado iman saketek di ati jo, tadanga urang azan tu lapeh kato ko. Tunggu sabanta kawan, urang abang. Tu lai ado sangiang. Tapi kalau taruih abang, urang abang. Halo. Taruih ya. Urang abang, abang, halo. Dia kalau elak. Iyo tu nak gawe. Iyo, batua tu. Memang batua. Bang, awak main je. Kini nyo kini jadi urang. Lu sabono urang, eh. Caliak Bapak Ibu, solat tadi. Solat maagak pahalo bana tu ko? Bana. Untuak versi mubtadi. Ndak disalahan tu, Pak. Bukan mati maksudnyo tu, Pak. Tapi kalau lah baumuak, lah tuo, lah baguru, lah mangaji, pahalo tetap diagiah Allah Taala. Tapi sumbayang ndak buliah maagak pahalo. Nan diagak sumbayang, reda, la ilaha illallah. Redo Tuhan kalau dapek Pak sarugo di tangan. Tapi pahalo dapek salamo langik jo bumi, Pak, alun tantu sarugo di tangan, Pak. Tapi kalau Tuhan rila, caliak inyo ko saliah, Pak, ko. Tuhan rila jo inyo. Kok pai ka mahkamah, galeh tingga, jadi masuak urang piti tu. Awak. Awak galeh tingga, sia bali masuak tingke. Yo do, ndak piti tu nan lindang nyo. Ko saliah ndak? Saliah galeh tu takana tahu anak. Ko saliah tu galeh tingga nyo. Sia bali masuak piti lah. Ko saliah. Ko saliah yo pek rida Tuhan nyo, Pak. Sampai sayang Tuhan. Kato lo guru-guru kiramat ilahi, sampai inyo malalo, koto tuo, sampai ka ateh Syekh Burhanuddin, sampai kapado katai-katai guru-guru nan dimuliakan oleh Allah Taala. Ai, ibadah itu, ibadah nan mancari pahalo, Pak. Ibadah mancari rila, galeh mancari redo, la ilaha. Cek, Pak, kalau mancari pahalo ka Tuhan tu, samo jo minta upah. Kalau minta upah ka Tuhan tu, bahaso awak ndak baadaik awak. Adaik ko raso, ndak baparasaan. Cubo agiah contoh. Simak elok, Bu. Saketek contoh yang ngarti awak, ya. Urang minta pahalo ka Allah Taala, ndak baradat. Kenapa tu, Bu? Cubo caliak. Batang aia, atau apo batang aia nan situ? Batang tapakih nan karuah tu. Aia gadang di batang tapakih tu. Awak ka dibarang di batang ndak ado doh. Tibo urang. Tibo jo motor tu kan. Ah, ka ma ni? Ka subarang. Awak ka subarang batang aia, dek jo urang elok. Naiak lah ni ka pungguang ambo duko, ka anak ambo jolang. Diangkek awak subarang batang aia tapakih tu, dek urang nan elok tadi. Awak ka jolang, aia gadang. Naiak awak, dijolang awak. Dijolang ko, disandang e, didokon-dakak e. Tibo di sabaliak ka jawab, mau pah ambo batenggek di pungguang ajo. Awak diangkek e, tu awak minta upah ke e. Elok awak ati tu? Elok awak tu cilako. Tapi ambo lah badu. Lah jaleh we e mambawa awak ka sabaliak sanak tu, awak lo minta upah ke. Samo jo urang itu minta pahalo ka Tuhan. Caliak, awak sumbayang ko nan partamo tadi tagak, iyo. Iyo pakai tagak. Sia magiah awak kudaraik mako bisa tagak? Tah, awak rukuak, sia marukuak awak? Tah, awak sujuik, sia manyujuik awak? Ko nan haniang ko je baa ko? Urang liek sagalo urang je, awak nan urang je, liek haniang je. Awak tagak, sia tagak? Nan urang je, awak tagak, sia tagak? Awak rukuak, sia marukuakan? Nan urang je, nan indak haniang je. Awak sujuik, sia masujuikan? Seperti itu, Bapak Ibu. Allah sadolah e mangarajoan. Tu awak minta upah ke e. Samo jo paja tadi, awak di subarang, di ka sabaliak. Tu mau upah dan batengek di pungguang. Tongkol bubuan. Oh, di rumah, subarang aja. Tak kata lo Allah. Sumbayang tu ndak salah tu, ndak bisa, Pak. Ndak ka manggarik je lidah. Ndak ka manggarik tangan takabia doh, kalau ndak dek kudaraik. Ha? Ndak bisa e tu, kudaraik Allah. Tu baa dipacik tangan. Ah, tu lah. Ndak ngarti awak jo kaji tu. Di bakudaraik tubuah, bakudaraik nyawa, dek kudaraik Allah. Hayat ayo karajo kano hayat sabanta, hayat sabanta kano hayat la ilaha illallah. Sadakah je leh. Awak sadakah cari pahalo cek awak. Tahukah anda, awak basadakah tu sia magiah rajaki? Ha, nan pahalo tetap jo dapek di, cuman nan indak buliah maarok paha. Sumbayang bapahalo jo tu nyo, cuman indak buliah maarok paha. Ha, tu Bapak Ibu dibawa pulang terakhir tu mah, ikhlas karano mancari reda la ilaha. Sudah tu Bapak Ibu, sabalun mati, abihan doso. Liek ado urusan nak badoso. Iyo bana lah ko. Doso nan pabahayo, doso jo urang. Doso jo Tuhan murah sanak. Jo Tuhan lah. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Insyaallah, diampunan Tuhan kalau ndak dibuek baliak. Tapi jo urang, doso bautang, doso bapangujian urang, doso bafitnah urang, doso malawan ka suami, doso malawan ka guru, doso malawan ka induak, ndak bisa Tuhan mengampunkan itu dosa. Oh, badoso ka ungku, oh, badoso ka labai, oh, badoso ka pemuka ka jorong, oh, badoso ka ipa awak, oh, badoso ka laki awak, tobaik manyanyongian ka Tuhan, ndak tarimo Tuhan, Bapak Ibu. Sebelum anda minta maaf kepada yang bersangkutan, jan murah-murah je malawan ka laki. Ko lah salasai pagi laki lah didongkakan. Buah-buah bagi apo balai, eh? Salasai. Bagai laki 200, gencu aja 700, eh. Ah, gencu, eh. Alah, bacakak tiok pagi Salasa. Ndak sampai kini lah minta maaf, eh, ko. Ah, jan main-main bae, Bo. Suami kalau tidak reda, bara aja ka banyak ibadah anda, surga dipending untuk anda. Suami tu karamaik bagi anda. Awak ko ndak sia urang lai ko, ha, laki kicuahnyo. Lah pai laki lah mulai sakali video call. Halo, laki. Tembak dek patuih dek apo tu? Mau pai laki ka lapau urang jo video call jo laki urang. Jo dipanggaan kan mantan urang ko. Tanang apo lah tu tuo ko ni. Ambo nan mudo nan ado mantan-mantan kan. Ah, cubolah minta maaf ka laki, bana tu bisa, Da. Maaf, Da. Awak tadi, iyo lah, video call jo mantan awak, Da, awak cicibin, ge, tu cibin, awak. Talak, eh, awak. Cana awak ka raun nyo, bilo Da pai ka Medan tu, awak raun nyo, cana awak. Di baa tu, Da. Liek muai mamaaf lah tu. Kalau namo jadi babuek, eh, kini ko pinyakik paling gadang, weh. Eh, urang laki-laki sudah ko jadi babaliak jo ape model ko bini tu leh. Ape tu lalit je baliak lah. Wah, wah, payah mamanjek baruak, kambiang sagalo macam, pitih diagiahan ka pambalian. Upah panjek baruak bagana je. Maaf. Yo, bagana lah, panjek kambiang, dapek kambiang 500, berarti 200. 300 gaji saharinyo. Tu dibaliak lo ape ago 3 juta ko tu bini awak. Ah, tu bini awak tu video call jo kawannyo di Batam. Muah. Ah, tibo awak telepon, "Ah, di ma kini?" Pas tu, "Eh, bali beko no. Ado di pasa, susu, susu." Ni jatuah dah susu, susu urang tu den. Yo laki, eh, ngecek lagi. Ini api jo mantan tu. Halo, assalamualaikum. Aduh. Alah, gue tu sakitnya tu di sini, Pak. Sakit, sakit, sakitnya tu di sini. Biniku balaki lagi. Lah, tinggalkan itu, Bapak Ibu. Kajian kito doso. Ndak ado kajian nan indak gatal, ndak ado manusia nan indak punyo salah di sana, ya. Kita semua berdosa. Akui dosa Anda, tobat. Ya ayyuhallazina amanu, tubu ilallah, kata Rasulullah. Hai umat aku yang beriman, kembalilah, bertobatlah kepada Allah. Fa inni mi'ati, fa inni, pokok sungguah aku, fil yaumi mi'ati marrah. Pado satiok ari manyabuik istighfar sabanyak mi'ati, 100 kali, astagfirullah. Awak dek ndak Nabi, ndak nak 100 kali, minimal awak baco istighfar 15 kali sahari samalam. Tigo kali siok sudah sumbayang, kali limo. Kali baco istighfar sudah sumbayang dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Astagfirullahalazim. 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 Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Kali limo sumbayang, bara sudah? 15 kali kita bertobat, Bapak Ibu. Barasiah doso dengan suami, barasiah doso dengan ayah induak, barasiah doso dengan urang kaliliang, bayar utang. Silakan, innalillahi wa inna ilaihi. Tapi kalau badoso jo suami, badoso jo induak, badoso jo guru, badoso jo mamak, badoso jo suami, badoso jo urang kaliliang, utang lu dibayia, jan cubo-cubo mati bae. Yo, kadang-kadang kan mati, utang tu baliak bilang mati. Oh, utang, siko utang, tiga baa tu. lai tu, bilo bayia ka baa ka tibo. Tibo bayia ka baa. Kau pakak ko, ka baa ka tibo je. Ndak ka baa kini doh. Nah, bilo ka sudah aja tu. Akhirnyo baa tu ko, anda berlumur dosa. Aja tajadi tu ko, manyasa nanti di akhirat. Jadi, yang pertamo kaji kito tadi, siapkan diri sabalun mati. Waspada bilo sajo mati. Nan kaduo, tangko, jan sampai talampau Tuhan, jan sampai talampau agamo, dek urusan dunia. Dan yang katigo, kaji awak tangko, siapkan amal saleh ka mati. Nan kaampek tarakhir tadi, abihan doso sabalun baa caro maabihan doso tangko, kaji jo guru-guru awak, Bapak Ibu. Guru wirid awak, guru mingguan awak, tanyo baa caro bertobat nan sabananyo tangko. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka dayah sanak, tasimbang baturun bapak di mandeh. Ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Mari kito basamo tu, ari bakal maaf urang sadonyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.